Di ibotongku. Ito. Parrohahon hamu, parrohahon hamu. Ito, dah. Songon i nang di berengku, nang di borungku ate. Nangkin bere, nga di berengku, ilu ni omakmi dohot ilunami. Anggiat ma marhitehite naung marhasohotan berengku dohot borungku, hatop ma ro sirongkap ni tondi ni ibotom. Dison bere, ro hami saluhutna tulangmu, nantulangmu, laho pasahathon sipasahatonnami. Di berengku dohot di borungku nangkin adong do hatanami na mandok, molo hata pasu, annon ma di na pasahathon ulos manogu. On ma tingkina hami naeng pasahathon hata na uli, hata na denggan, hata pasu tu berengku dohot tu borungku. Molo di halak Batak didok, molo marhasohotan berena, adong didok hata na mandok, nang pe dihungkupi lubang, nang pe dihungkupi rere, tong do lubang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tong do boru ni tulang. Alana, molo tung pe ro hian ho mangalap boru ni tulangmon, tak na so olo do. Ho pe tak na so olo ma be roham mangalap boru ni tulangmu. Alai, nunga dipatudu Debata borunami on, boru Sinaga on na gabe sirongkap ni tondim, sidohononnami, gomos tangiangmu tu Debata, naung tinodomon na gabe sirongkap ni tondim, asa dipasupasu Debata, na gabe donganmu saur matua on, sada sirongkap ni tondim donganmu gabe ma borunami on. Gabe ma tulang. Songon i ma di ho boru. Ya boru, nangkin sebelum sohot ho holan boru Sinaga do. Saonnari nunga sahat be tu hami Pasaribu. Molo adong na masa, molo adong masalah di rumah tangga, atik bea berengkon annon dung sohot hamu jugul, tangkang, paboa tu hami. Unang jo parjolo tu natorasmu Sinaga paboa, tu hami paboa. Apabila dia memang tidak sesuai dengan janji kalian, ternyata dia bukanlah suami yang baik, kasih tahu sama kami. Ya, kami bertanggung jawab menasehati bere kami ini. Tapi juga untuk boru kami, nangkin nga hudok hami, boru Pasaribu do ho, boru di jolonami, siboan las ni roha ma ho di simatuamon, di keluarga ni Situmorang, jala sipujion ma ho ate boru ate. Jala las ma rohanami disi. Sahat tusi muse sidohononnami, naeng dison ma hami pasahathon ulos na ganjang, ulos na bidang, sitorop rambu. Sian hami saluhutna angka tulangmu, na ro sian bona pasogit tulangmu na di Batam on, nang hami pe uduran ni Pasaribu sude boru bere ibebere na adong di Batam on. Jala mamakmi ni aktif di punguan Pasaribu, laos dison ma pasahatonnami ito tu berenami on ulos na siampunguan Sebarerang dohot siampunguan Sebatuaji, laos sahat ma annon angka tangiangnami tu Amanta na martua Debata di hasahatan ni ulos na pinasahatnami, asa Debata ma pasahathon angka pasupasuna. Adong nangkin naeng pasahathon sian paramaanna ate, pasahat hami partingkian. Na sian paramaanna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami angkang pariban, di na marlas ni roha tutu hita sadari on, na manjalo pamasumasuon ni anakkonta sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Sai gabe keluarga na denggan ma nian anakkonta on, parumaenta on. I ma pangidoanta tu Tuhanta i. Las rohamuna angka, hami pe marlas ni roha do disi. Dison hami ro do nuaeng dison paramaanmu dohot angka anakta. Adong sipasahaton ni angka anakta tu abangna. Molo tung pe songon dia annon na dipasahat ni anakta, nang hami pe angka paribanmuna, antong dohononnami ma songon hata ni na matua na mandok, titi ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami angka, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Botima. Jadi mauliate ma, nunga dipasahat nangkin, molo hubereng, ndang huboto naeng surat ni mas do manang surat ni jabu, annon masiga tabere ate. Surat ni kalapa sawit di tulang. Kalapa sawit do, paboa tu tulang di dia batas-batasna ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru songon na didok hami nangkin, naeng ro ma hami pasahathon parhitean ni tangiangnami tu Amanta na martua Debata, marhite-hite ulos na ganjang, ulos na bidang sitorop rambu, tu berenami dohot tu borunami. Ala ni i, molo nunga mangarade be hamu amangboru, asa ro hami pasahathon. Gabe ma tulang na burju di hamu hula-hulanami raja i Pasaribu. Gabe, gabe. Rajanami raja bolon, dison hami pargellengonmuna marsomba hami. Bolo pe holan tangan na surduk annon na boi sipasahatonnami pargellengonmuna, nung sahat angka parbue ni holongmuna tu beremuna. Las ma roha ni tulang i hula-hula i, ndang sundat pulung inna so sangkot palia, ndang sundat inna uhum ala ni na so sadia. Rajanami raja bolon tulang na burju, bolo i pe na boi sisombahonnami tu hamu, di na maen marbunga-bunga tanganmuna, las ma roha i. Songon i ma sian hami, siloboti ma hami mardongan mauliate. Nang songon i tu i ma namborunami ibeberemuna, naung dipasahat hamuna angka tangiang pasu dohot ulos i ma maratur, sai anggiat ma tutu tulang. Tangiangmuna i tangiangta i diparbege Tuhanta, bulan tolu manang nang bulan dua on, sai anggiat ma ro barita na uli na denggan tu hamu tulangnami. Ulos panggora ma i na jolo ale tulang. Olo tulang, mangilapi sian na dao. Ate tulang, songon i ma sian hami, gabe ma jala horas. Pasahat hami ma tu tulangnami.